Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas paksa enda sada kemalemen ate tetap ibereken Tuhan man banta. Kesempaten si cukup berharga guna banci sipakeken i bas ngorati Kata Dibata, untuk sipesikap dirita bage pe mempersiapken Kata Dibata enda, lako banci radu ras kita erlajar i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kerina, kita sebagai anak-anak Dibata, tetap enda sigejapken gegehta rehna i bas Dibata nari. Ula lupa ertoto lebe man Tuhan, gelah Kata enda erlayas nerangi perdalanen kegeluhenta i bas doni enda, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ate Bapa si nemani kami. Ajari kal kami, Tuhan, pengasup kal kami, gelah i bas kekurangen kami ras kinilamampun kami, kuasa Tuhan si mpengasup kami guna nehken kebenarenNdu enda. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, mari sioge erpalasken kitab 2 Korinti pasal 8 ayat 16 seh ku bas ayat 19. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, "Bujur ning kami man Dibata, si erbahanca maka bali ras kami ergiah-giah ukur Titus erdahin guna kiniulinndu. Labo saja meriah ukurna ngaloken pemindon kami, tapi pe ergiah-giah ukurna seh maka alu ukurna ersuruh, enggo itetapkenna ndahi kam. Isuruh kami pe ikut ras ia sekalak senina si ipujiken perpulungen-perpulungen i japa pe erkiteken dahinna meritaken Berita Si Meriah. Labo e saja, tapi pe ia enggo ipilih dingen itetapken perpulungen-perpulungen jadi teman kami i bas perdalanen ndahiken dahin keleng ate e. Si e ilakoken kami guna kiniulin Tuhan dingen guna ncidahken ukur kami ersuruh ndahiken dahin e." Endam Kata Dibata si enggo iogeken kami, 2 Korinti pasal 8 ayat 16 sampai dengan ayat 19 si enggo ndai iogeken kami man banta kerina, alu tema "Erdahin guna kiniulin perpulungen". Salam mejuah-juah, damai sejahtera nemani kam kerina, bage pe kita kerina kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda, sada hal si ipersingeti tole i bas kegeluhenta. Sebab kita nggeluh i bas doni enda, tidak ada kata cukup untuk mendengarkan firman Tuhan. Gelah Kata Dibata e menyemangati kita, ngajari kita, mengingatkan kita, gelah tetap berjalan dalam pantauan Tuhan, gelah tetap kita berjalan dalam rel si enggo iaturken Tuhan guna banci sidalini i bas kegeluhenta bas doni enda. Adi ngerana kita erdahin guna kiniulin perpulungen, bekerja untuk pelayanan pekerjaan Tuhan, enda megati i bas inganta mesera kal mencari orang-orang yang dengan hati melayani dan memberi diri untuk Tuhan. I bas kita megermet i bas paksa si genduari enda, i bas kita mengevaluasi i bas sekelewetta kerina, sejauh mana orang bisa memberi diri melayani Tuhan dengan baik? Melala kalak ngatakensa ia, "Aku la palah, aku la layak." Lit ka deba ngatakensa, "Aku la beluh." Lit ka deba, "Aku kueteh nge, tapi mbuesa kalak ngerana lanai aku merhat." Pediat je, e me la urusenta. E dahin pertua diaken ntah pe pandita, ntah pengurus kategorial, ntah pe pengurus perpulungen jabu-jabu. Kita enda kai kin e? Banyak perkataan si bage rupana. Tapi adi ikataken erdahin guna kiniulin perpulungen, tentu i bas pendahin si ibereken kita e, pendahin si ilakoken kita e, semua itu untuk mempermuliaken Tuhan. Labo ngangkat harga dirita, ntah pe mengangkat kehebatan kita, ntah pe ikataken mencari pencitraan diri, la e tujunna. Tapi i bas kita mbere diri, mbere waktu, tenaga ras si debanna, uga maka ermulia Dibata i bas dahin si ilakoken kita i tengah-tengah perpulungen e. Seh maka dasar kita erdahin e labo dirita, labo kehebatenta, tapi kita bekerja memberikan waktu ras kerina kegeluhenta asa ngasupta, lako banci ncidahken kuasa Dibata e arah kai si ilakuken kita. Tolak ukurnya adalah bagaimana kita hidup di dalam jemaat itu, sebagaimana kita enda kerinana anak-anak Dibata. Palasna e me kapen uga Dibata je ermulia. Jadi adi e palasta lako banci erdahin guna kiniulin perpulungen, tentuna kai pe si terjadi, adi e persadan anak-anak Dibata, e si menjadi utama. Jadi labo keakuanku, bagi kuakap, bagi kuakap tengteng la e acuanna, tapi bagaimana agar layak di hadapan Tuhan, bagaimana agar menyenangkan hati Tuhan ras si debanna. E ia hanya tare-tare bintangna. Tapi kekelengen kami, ketika kita masuk ku bas perikopta enda, sada hal si idah i bas kemajun perpulungen, i bas kegeluhen perpulungen si lit i bas Makedonia. I jenda Paulus ngenen uga perpulungen Makedonia enda, e me kapen enggo tuhu-tuhu enda nggejapken lias ate Dibata i tengah-tengah perpulungen e. Kai dasarna maka enggo igejapken perpulungen e lit lias ate Dibata i bas kegeluhenna? Erkiteken perpulungen e enggo iuji alu mesangat kiniseran-kiniseran si inanamina. Enda boleh kita baca di pasal 8 enda ayat 1 ras ayat 2 bage pe seterusna. Ituduhken tah pe iberitaken i jenda, perpulungen e enggo ndatken kiniseran si mesangat si inanamina, tapi ndatken keriahen si simpar i bas kemusilenna e. Enda di luar logikanta ka e. Uga maka banci ndatken keriahen simpar i bas kemusilen? Biasana manusia, adi melala kiniseran, musil ka, melala kalak meninggalkan iman kepada Tuhan. Tapi perpulungen Makedonia enda si idah Paulus, i bas kiniseran si mesangat e lolos untuk bisa melakukan satu hal yang baik bagi orang lain. Ini adalah buah iman si enggo igejapkenna, si enggo icidahkenna sebagai bukti i bas kegeluhenna. E maka meseksek perpulungen e, alu gegeh ras kengasupen dia bisa berguna bagi orang lain, emkap nampati perpulungen si lit i bas Judea. Janah i bas perpulungen Makedonia ikut nampati perpulungen Judea enda, la terjeng e ngenca icidahken perpulungen e si menjadi bukti imannya. Tapi perpulungen e pe alu bulat ukur ngendesken dirina man Tuhan. Enda harus ioge i bas pasal 8 enda, sebelum perikopta enda, terlebih mulai ayat 1. E maka erkiteken kiniteken si enggo teridah i bas perpulungen Makedonia enda me, Paulus enda la pediatna perpulungen e berkembang tanpa ada pendampingan. Tapi perlu idampingi, sebab manusia erkiteken doni enda, banci saja perpulungen e dalam satu detik bisa berubah perukurenna. E maka idampingi terus gelah banci perpulungen e bertumbuh, bertumbuh, dan bertumbuh ia i bas kiniteken ras teridah i bas perbahanenna. Kai si ilakoken Paulus i jenda emkapen Titus ras temanna si enggo iutus Paulus guna iutus mendampingi perpulungen e. Kai tujunna idampingi? Gelah perpulungen e ula enda melenceng nari perbahanen ras kinitekenna oleh situasi yang terjadi. Tapi perpulungen e tetap enda idampingi, dampingi, dampingi ras semakin dikuatkan gelah banci tetap bertumbuh dan berbuah banyak. Jadi i bas si enda me ise si iutus Paulus? E me kap Titus si iutus ku je ras temanna, si kin enda menurut perpulungen e pe enggo orang pilihen i bas erberita si meriah. Ras pe la terjeng e, i bas ndahiken dahin-dahin kekelengen e pe teman Titus ndai enggo teruji, enggo mantap nina perpulungen e. Erkiteken kai? Enggo tergejap dingen mehuli kal ia. I bas erberita si meriah e tutus, i bas engkelengi e pe ras ndalanken dahin kekelengen e pe teridah dingen terbukti i bas orang pilihan yang diutus oleh Paulus ras Titus guna melayani perpulungen e. Jadi arah kata enda, kai si ilakoken Titus ras temanna, enda kerina ilakokenna gelah jemaat Makedonia secara konsisten dan berkesinambungan ilakokenna dahin si erguna guna kemajun perpulungen e. Alu kata enda tentuna ibabai kita ku bas kegeluhenta genduari kekelengen kami. Adi kita erdahin, tentuna erdahin i bas perpulungen e, melala kalak erdahin bas perpulungen. tapi langa tentu pendahinna e erbahanca maba kiniulin man perpulungen. Lit nge deba erdahin ia bas perpulungen e, tapi maba kecedan bas perpulungen e. Enda perlu menjadi evaluasi dirita kerina. Jadi la terjeng erdahin, bekerjalah dan pekerjaan kita itu berkualitas sebagai buah iman kita. Seh maka ulihna banci maba kiniulin bas perpulungen. Kiniteken e pe la terjeng kataken aku beriman, ia kalak si erkiniteken. Kinitekenna enda terbukti arah ja, jemaat Makedoni teridah terbukti. Ergiah-giah ukurna nampati kalak si deban. I bas kesusahen e pe erburak-burak keriahen ukurna. E teruji, terlihat dampak daripada iman. Kita uga. Kai buktina kita ikataken kalak si erkiniteken? Kalak si erkiniteken e salah sada lebe terbukti arah perikopta enda ketika dia mau memberi bagi orang lain untuk kemuliaan gelar Tuhan. Lang ulakenca aku kalak erkiniteken, tutus ku gereja, rajin perpulungen, adi bas nampati lanai ia je, e perlu dipertanyakan. E menurut perikop kita. Jadi bukti iman salah satunya adalah melumbar nampati kalak si deban. I bas nampati e la banci lang teridah i bas perdalinen kegeluhen perpulungen e. Kiniulin demi kiniulin, bukti keleng ate e, bukti iman e tergejap man perpulungen e. Seh maka perpulungen e enggo terbentuk menjadi bangunan. I ja i tengah-tengah bangunan e, pemiliknya adalah Kristus si iutamaken i je. Jadi arah kata enda tentuna ibabai kita kerina. Adi kalak si erdahin guna kiniulin perpulungen, kai nge perlu itanamken i bas dirita? Si pertama lebe, e me kap harus lit bas kita enda, e me kap semangat. Adi labo lit semangatta, gualah ningen ndungi dahin. Ngenen dahin e pe kita kak ndu kahayamen, me labo banci. Semangat itu wajib ada. Dari semangat yang kita miliki, tentu lit i je kerja keras. Adi kita enggo kerja keras, lit je ketutusen dan berkesinambungen pendahinta e. La ersungsung, sendah tutus pagi lang, kedun tutus, sada minggu nari lang, la bage. Konsisten dan berkesinambungen kinitutusenta ras kerja kerasta e. Bagem kepeken memberi diri untuk erdahin i tengah-tengah peken anggur Dibata. Bagem kepeken pendahinta guna kiniulin perpulungen e kerina. Perpulungen melala erbagena, tapi anak-anak Dibata, satu sifat yang harus kita miliki adalah kita erdahin sebagai pendilo kegeluhenta sebagai kalak si tek man Tuhan. E wajib tertanam bas dirita. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit telu sebagai diskusi dan aksita. Nomor sada, kai kira-kira perayaken perpulungen Makedonia maka ergiah-giah kal ukurna muat bagin dahiken dahin perpulungen? Salah sada lebe si erbanca ergiah-giah emkapen melalui pendahin si ilakokenna, kerina enda tujuanna mpermuliaken Tuhan. Adi bas pendahin e guna mpermuliaken Tuhan, ergiah-giah kinukur. Sebab enda kudahiken, enda kudahiken Dibata si ermulia, pasti berlomba i bas ndahiken dahin e bagi perpulungen Makedonia enda ndai. Bage ka pe i bas perpulungen e, i bas ia mbuat bagin i bas dahin si enggo banci idahikenna i tengah-tengah perpulungen, i jenda ia enggo ngaloken ras mempraktekkan pengajaren Kristus i bas kegeluhenna. Enggo ia muat bagin ngusih perbahanen Yesus i bas kegeluhenna. E makana kesempaten kal akapna ndahiken dahin si mehuli bas perpulungen e. Banci ia mpermuliaken Tuhan, enggo ka ia mencontoh teladan si enggo ibereken Yesus Kristus. Em palasna. Nomor dua, kai nge si idahken dalan maka lit denga perpulungen lenga ergiah-giah muat bagin i bas dahin-dahin perpulungen? Sada lebe perpulungen e mbiar nanggung resiko. Dalam arti bagenda, idahna uga tekanan yang terjadi bagi orang yang bekerja untuk Tuhan e. Melala kal enda kendala kiniseran si hadapina. Jadi la ia nggit ikut terlibat dalam kai pe si menjadi resiko melayani Tuhan i tengah-tengah perpulungen. E maka tidak mau tahu ia, la akapna e tanggung jawabna, masa bodoh ia, e mungkin. E makana melala ka nge enda la percaya diri. Lit pe kemampunna, la percaya diri ia. Tapi guna si e perlu kita muat bagin, gelah sieteh mengasah kembali kapasitas dirita dalam pertolongan Tuhan. E maka lit denga ka enda, erkite-kiteken perpulungen e, sedapen akapna mandangi, guna ndahiken dahin si mehuli e, seolah-olah dia tidak mau tahu. Sedapen kin mandangi asang ndahiken dahin erguna bas perpulungen e. E maka melala denga hal si terjadi bagenda. Tapi yakin kami, kam kerina i japa pe tading, lanai bo lit kalak mandangi bas dahin Tuhan, me lang? Aminken, semoga tidak ada. Dan memang tidak ada. E maka penungkunen nomor telu, silitken tim khotbah i bas runggun ras sektorta. Situhuna enda rikutken kondisilah sesuaikenndu. Sementara i bas runggunta enggo lit sermon pertua diaken, enggo ka lit sermon Moria, enggo ka lit sermon Mamre, lit sermon Permata, lit sermon guru KKR. Tim khotbah kai nari nge enda si perlu e arihkenndu bas inganndu, sesuaiken bas inganta. Adi tercukupi denga dahin e kerina terarah i bas pelayanan firman Tuhan, ya kuakap sesuaikan di mana tempat kita berada. Ula kari si ban-ban saja erbanca geduk kerinana, me bage. Ukurken rikut ras kondisi ras situasita. Enda me si banci peseh kami kata Dibata si menjadi renungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta kerina. Tetap semangat kekelengen kami, ras pe mejuah-juah jadi sikerajangenta kerina i bas penemani Dibata. Mari ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu si aloken kami, Tuhan. Banci denga kami ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda. Malem ate kami, Bapa. Ajari kami tetap lako makeken ras ndalanken sura-surandu. I bas Kristus kami erpengendes. Amin.